A nina bellach yn rhan o safle treftadaeth byd UNESCO ac yn dathlu'n pen-blwydd flwyddyn nesa'n hanner cant, dyma'r cyfle perffaith i'r Amgueddfa Lechi edrych i'r dyfodol. Da ni eisiau syniadau'r gymuned, eich syniadau chi, fod yn rhan o ail-ddatblygu'r Amgueddfa Lechi. Felly, trwy gydol mis Hydref, mi fyddwn ni'n gofyn i chi rannu eich syniadau efo ni, i ddeud wrthon ni be ydych chi'n werthfawrogi am yr amgueddfa rŵan, a be 'sa chi'n licio weld a'i wneud yno yn y dyfodol. Oes gennych chi gysylltiad efo amgueddfa lechi? Be sy'n gwneud yr amgueddfa yma yn arbennig i chi? Ydych chi'n cofio ymweld fel plentyn? Os gennych chi gyswllt teuluol, mae nifer ni yma hefo teulu sydd wedi gweithio yn y chwarel. Beth sy'n gwneud amgueddfa da yn eich barn chi? Be fysech chi'n licio weld yn y dyfodol? Be da chi'n hoffi ei weld a'i wneud yma? Gweld ffilmiau archif ac arddangosfeydd. Cael panad efo teulu a ffrindiau. Y cyfle i siarad Cymraeg. Dysgu am ein hanes. Tro dwytha bu 'na ddatblygiadau mawr yn yr amgueddfa oedd tua diwedd y 90au. Bryd hynny, mi wnaethon ni. Symud teras o dai Bron Ail i'r amgueddfa, lifft a grisiau i fyny i weld yr olwyn ddŵr ac adeiladu caffi a siop newydd. Ac adfer yr un clên sydd yn cario llechi yma ym Mharc Padarn. Da ni'n gobeithio gallu gwneud llawer mwy tro yma, felly peidiwch â dal nôl, rhannwch eich syniadau. Sut allwn ni ddatblygu o fewn waliau'r amgueddfa? A thu hwnt! Os da chi'n dod yma'n aml neu ddim 'di bod ers sbel, da ni isio clywed gynnoch chi. Felly sut mae cymryd rhan? Ewch ar-lein. Neu mae croeso i chi ffonio a mi wna i anfon copi papur i chi. Os wnewch chi lenwi'r holiadur, mae cyfle i chi ennill 75 punt i wario yn y siop. Dyma'r cam cyntaf ar ein siwrna, felly plîs cymrwch ran. Diolch o galon.